Zašto sad mene flemaju? Pa ti si očito kriv. Pa ja sam kriv na sve. Jako je on sad iz Hrvatske. Znači to je žio napisao. Di si ti umro? Jebem ti mama. Yes. Ajmo ove ubit na botu. Jeste spremni? Ne. Nisam spreman jer nisam tamo. A ideš ti sve. Pičku materinu glavu. Ajoj, tako i... Ajoj, kako vas je uništila. Au, ipak. Pa umri. I ja je dobijem, pa da. Because fuck logic. Što je ovo? Bog te, što je tak brza? Pa Vimzi. Vimzi. Vim za čona mamu. Kako sam znala da će to neko reći, Isuse Bože, kako ste jadni svi. Nemam se kak boriti. Oj. Fuck you. Bježi, Sirat, bježi, da. Deleted. Isu, što? Nice! Jebem ti! Ću prestati. Pro, dao bi ti 5 da ne bježimo. Ajmo 5, 5! 5, daj 5! Orija! Ajde, na Lulu, bok ti kako je to Lulu tenki. Na normalno. Će feedat. To kill. Ajde, Dođi. zaš ja klikćem hodanje ak sam mrtav. Opa. Flash, shield. Beži Luka, idi prema meni. Fuck you. Ne! Ajde. Fuck you. I can't fuck him. Ovo je Queen bot. Ovo briga. Ko je mater? Ubi, inhib. Ne, Nexus. Dobar, imaš ga. Buga, možeš. Mi se taj jadnik Sirat ima 12-7-2. Pa kad je bot genko stalno. I valjda je Pavu lovio kad je Pave išao u krug. Mislim ne Pave. Isuse Bože, Maxe. Ja tebe nekad desno zamrzim. Ali ono doslovno te mrzi. Ne. Imamo. Trebam ja. Ne, ti zadnji uliječeš. Ma da. Baronaju! Oh shit. A da. A mi ćemo se malo pofarmati. Deleted. Barona ima. Reported. Pa di su wardovi? Reported. Pa ne znam, možda su ih clearali. No. Max, no. Mrak je. Uopće niste fora, dečki. Uopće niste fora. Svene, ja ću skočit na nju, si spreman? Da. Neću. Dobro si ti to. Jebi ga da me nije pogodila s tim. Jebu ti bog mater, Max. Skoči u zrak, Petre, skoči u zrak. Skoči u zrak. Go. O, uj!
Ma di si ti? Mi svi dobiju taj svi. Zvone, aj stani tu. A? Tu stani. Stoji tak tu. Zalagam. Dođi do mene. Sam skroz se pritisni uz mene. E. I sad otvori meni. Otvori meni. I sad gledaj, sad odi si pod granate. Znači... Ne igram na love taj, Daj prođi, ajde idemo. Ajmo! Ajde! Kad te trzne onda trebaš skočiti jer će te katapultirat visoko. Sad! Pa kad me šusa dođe, Sad. neko je. Pa obrnuto će te odbit će te, tak trebaš. Da. Ajde! Evo ga, Evo sad ga. Aha, sad na ovaj, ja. da. Ovdje je Karlo, da. Meni se smijete, evo. Ajde, skoči, go, go, go! Opa. Opa, možete, ajde, možete vi to. Sad! Okay, Whiny Wendy. A magical bridge extends, leading you directly to the road. Are you happy? Sad ne možeš gore!